Buenos días, os presento a mi perro Kai, que significa mar en hawaiano. Tiene 7 meses, nuestro perro. Y tiene como unos 40 juguetes. Hace poco he escuchado que sabían distinguir muchos de sus juguetes diciéndoselo durante 5 días. Nosotros a este, con que se lo digamos 4 o 5 veces, o 2 o 1, ya aprende cuál es su juguete. Espera, baja, que todavía no estamos jugando. Baja. Voy a hacer una prueba, tiene como 40 juguetes, he cogido estos y los voy a repartir por la casa y voy a decirle que me traiga por su nombre cada uno, a ver si lo hace. A ver si esta vez me hace caso. Voy a repartirlos por ahí. Espero que no coja ninguno ahora, hay otro ahí. Y lo voy a dejar por diferentes estancias. Aunque realmente, generalmente sabe dónde los deja y en función de eso los busca. Como veis, tengo más juguetes repartidos por la casa. Porque es un agonías. Y ahora voy a venir por aquí y le voy a decir, por ejemplo, bueno, ha cogido por su cuenta uno, que es con el que estaba jugando antes. Le voy a decir, Kai, mira, busca plátano. Busca plátano. Busca plátano. Muy bien. Ahora le voy a decir... Busca zanahoria. Busca zanahoria. Muy bien. Kai, mira. Busca zorrito. Coyote. Coyote, que zorrito es otro. Busca coyote. Busca coyote. No está coyote. Muy bien. Este es coyote. Y ahora está esperando porque cuando encuentra un juguete se lo tiramos para jugar. Y es su premio. Muy bien. Y podríamos seguir así con 40 juguetes más. Muy bien, Kai. Ahora... jugar con papá. Muy bien.